à ń sọ òdodo fún yín wípé jálàbí ṣíṣe nínú ìsìlámù ò dáa. Àfáà tó bá ṣe jálàbí kèfèrí ni, ẹlẹ́bọ tún ni. Àfáà oníkùránì ìwọ wá jáde ó wá sọ pé jálàbà yájí libu wípé jálàbí lẹ máa ṣe kú, jálàbí lẹ máa ṣe títí ẹ máa fi kú. Ẹ wá ń dìfẹ́ǹdì jálàbí, ẹ wá twist irọ́, ẹ ń twist irọ́. Nǹkan t'Ọlọ́run ò sọ, t'Ànábì ò sọ, ẹ wá ń sọ. Èmi yìí mo ti ṣe jálàbí nígbà tí mo dẹ̀ ti rí wípé òdodo ti hàn wípé jálàbí ṣíṣe ò dáa. Ẹ tó bá ṣe jálàbí irọ́ yóò máa parọ́, àwọn àgbákò irọ́, àwọn ògútù irọ́ yóò máa pa, yóò tún máa ṣẹbọ. Nǹkan t'Ọlọ́run ò fẹ́ yóò máa ṣe. Ṣẹ̀ríà tí ń bẹ fún àfọ oníjálàbí, àkọ́kọ́ kèfèrí ni, ẹlẹ́ẹ̀kejì ẹlẹ́bọ tún ni. Tó bá wá bá jálàbí yẹn kó yóò wọ̀nà. Àfọ oníkùránì wọ́n wá ń twist jálàbí, ó wá ń twist jálàbí, ó wá gbé jálàbí wọnú sọ́rfù, ó wá ní jálàbà yẹjìlìbù nǹkan tí ò dá kò dá lórúkọ méjì, kò dá náà ni kò dá ń jẹ́. Gbogbo ẹ̀yin èèyàn tẹ́ ń gbọ́ wọn wọ́n mú yín jìnnà sọ́lọ́run ni o, wọ́n mú yín jìnnà sọ́lọ́run ni o. Àwọn náà mọ̀ pé kò dá ṣùgbọ́n wọn ò fẹ́ ju ọtí sẹ́lẹ̀ fọ́lọ́run ni o. Tó bá dá yín lójú àfọ́níkùránì, tó bá dá yín lójú wípé jálàbí nínú ìsìlámù dá àbí a lè ṣe jálàbí nínú ìsìlámù, ẹ lọ mú àyá Al-Qur'an tó sọ nípa ẹ̀ pé ká máa ṣe jálàbí. Ẹ lọ mú àdìsí Ànábì tó wà sahih tó ní ká máa ṣe jálàbí, ẹ lọ mú wá. Aqsamtu billah tẹ́ bá lè mú wá nínú Kùránì àti nínú àdìsí tí ò kí ń ṣe àdìsí tẹ́ ń forí rọ, tí ò ń ṣe àwọn àdìsí tó wà da'if, tẹ́ bá fi lè rí mú wá, aqsamtu billah máa gbà wípé yes jálàbí dá lóòótọ́, máa dẹ̀ kọ́ntínú láti máa ṣe. Ṣùgbọ́n Ọlọ́run ò sọ, kò sí tó wà nínú Kùránì àbí àwọn ní Kùránì. Ṣé ní Kùránì mi tá ń kà ní tó wà nínú ẹgbẹ́ ká máa ṣe jálàbí? Kò sí nínú Kùránì, kò sí nínú hadith. Gbogbo hadith eléyìí tá ń kà tẹ́ sọ pé alákùnrin kan ó lọ bá Ànábì, oníkànábì bá wọn lé àjọ̀nú kó lára ọmọ ẹ̀. Pàtàkì wá lé alákùnrin náà, ó wá fi ẹ̀mí ìmọ̀ rẹ̀ hàn, ó wá fà Ànábì lẹ́ran àgbò, ó fún ní owó, ó fún ní wàrà. Ànábì wá dá àgbò padà, Ànábì wá dá ìdajì wàrà padà, Ànábì wá gba owó ìdajì, Ànábì gba wàrà ìdajì. Gbogbo ilé ẹ̀ ń twist ẹ̀ ní, ẹ̀ ń twist òdodo ní. Sàhábà Ànábì wo ló ṣe jálàbí? Ṣé Ànábì ṣe jálàbí? Jálàbí wo l'Ànábì ṣe? Ẹ lọ sọ, ẹ mú wá nínú hadith tó wà sahih tá Ànábì ti ní ká máa ṣe jálàbí, àbí ibi nínú ìtọ́tẹ́ ti gbọ́ wípé sàhábà Ànábì ṣe jálàbí. Tẹ́ bá lè rí mú wá nínú Al-Qur'an àti nínú hadith tí ò kì í ṣe hadith tẹ́ forí wọ́, ṣe gbọ́ dáadáa, tí ò kì í ṣe hadith tẹ́ forí wọ́, aqsamtu billah máa gbà fún yín, máa dẹ̀ kọ́ntínú láti máa ṣe. Tẹ́ bá dá yín lójú wípé yes jálàbí dá lóòótọ́, àfáà tó bá ṣe jálàbí yóò yọ òpùrọ́, kèfèrí ni ó tún jẹ́. Nítorí kíni? Ẹ wá mú òdodo, ẹ wá twist ẹ twist òdodo, ẹ sọ pé jálàbí kò sí láìfí nínú káfà ṣe jálàbí, kò sí láìfí jálàbí, Ànábì náà ṣe jálàbí. Ẹ ń purọ́ mọ́ Ànábì ni,
ẹ ń purọ́ mọ́ ànábì ni ànábì ò ṣe jálàbí gbogbo ẹ̀yin èèyàn tẹ́ ń gbọ́ wọn wọ́n mú yín jìnnà sọ́lọ́run ni o wọ́n mú yín jìnnà sọ́lọ́run ni o wọ́n mú yín jìnnà sọ́lọ́run àfọ́ní Kùránì tó bá dá yín lójú pé jálàbí dá lóòótọ́ ẹ lọ mú nínú Kùránì tọ́lọ̀ ti sọ wá kẹlẹ́ mú nínú àdìs tánàbì ti sọ wá tó bá dá yín lójú bẹ́ẹ̀ lóòótọ́ assignment tí mo fún yín nìyẹn tó bá dá yín lójú pé yes Ọlọ́run ló sọ àtànábì ló sọ ẹ má yẹ Kùránì tó sọ jáde wá tẹ́ ẹ bá ti rí mú ajásí pé gèfèrí ni ẹlẹ́bọ̀dẹ̀ tún ni tẹ́ ẹ bá ti lè sọ bí tọ́lọ́run ti sọ àtànábì ajásí pé gèfèrí ni ẹlẹ́bọ̀ tún ni tẹ́ bá wá kú sórí ẹ̀ tẹ́ bá bẹ́ẹ̀ kú ẹ wọ̀nà ṣẹ̀ríà nìyẹn ẹ wọ̀nà tẹ́ bá bẹ́ẹ̀ kú ẹ gbé ọṣẹ ẹ mú ọṣẹ ẹ gbé ọṣẹ fi hàn pé gbà lọ́wọ́ ọṣẹ yìí àbí ẹ mú omi ẹ wá ṣàdúrà sínú omi ẹ wá gbé fáwọn èèyàn wípé gbà lọ́mọ omi yìí omi tẹ́ gbà omi téèyàn lọ wẹ̀ yẹn omi téèyàn lọ wẹ̀ yẹn ó ti nígbàgbọ́ wípé omi yẹn ló fẹ́ là òun ẹ tó bá ti nígbàgbọ́ pé omi ló fẹ́ là òun omi tó lọ wẹ̀ ló fẹ́ là òun ajásí pé ẹnìyẹn ti gbà pé nǹkan mi tún wà lẹ́yìn Ọlọ́run tó bá dá yín lójú àfọ́ní Kùránì mo tún sọ tó bá dá yín lójú níbi tọ́lọ́run ti sọ àtànábì àbí sàhábà nábì tó ṣe jálàbí tẹ́ ẹ bá ti lè rí sọ ajásí pé kèfèrí ni yín ẹlẹ́bọ tún ni yín.